Kali teman-teman, lihat warnanya sih sepertinya ada kapal oto-oto tuh. Wah, ini kapal oto-oto. Teman-teman, kembali lagi di channel Mainan Patan. Kali ini kita akan mencari mainan lagi teman-teman. Lihat, kita sedang berada di taman ya teman-teman. Wah, dan kita ditemani keranjang ajaib kita teman-teman. Oke teman-teman, sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa subscribe channel Mainan Patan dan tonton video sampai habis teman-teman, agar teman-teman bisa tahu keseruan hari ini teman-teman. Wah, kita sedang berada di taman teman-teman. Wah, lihat, dan di situ pinggir jalan teman-teman. Wah, lihat teman-teman, cantik sekali ya teman-teman. Wadidaw. Dan kita ditemani keranjang kita yang seperti biasa teman-teman, keranjang ajaib kita teman-teman. Oke teman-teman, kita cari teman-teman, tidak menunggu lama-lama teman-teman. Wah, sepertinya di ujung itu seperti ada mainan teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ayo kita dekati teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman, di sini sepertinya ada mainan lagi. Wah, ini seperti kura-kura ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, kita lihat kura-kuranya bisa bergerak apa tidak ya teman-teman. Kita taruh sini teman-teman. Wah, sepertinya kura-kuranya bisa bergerak ternyata teman-teman. Wah, lihat teman-teman, dia sepertinya berenang teman-teman. Dan di sebelahnya ada ikan paus ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Wah, ternyata kencang dia teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Lihat teman-teman, ternyata dia bisa bergerak teman-teman. Wadidaw, kita masukkan ke keranjang ajaib lagi teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan ini sepertinya. Wah, ada keong juga ternyata teman-teman. Wah, ini sepertinya ikan paus ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Lihat teman-teman, warnanya biru tua ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan ke keranjang ajaib lagi teman-teman. Dan di sini ada lagi. Wah, ini sepertinya kapal selam ternyata teman-teman. Warnanya hijau muda dan hijau tua teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Wah, ternyata di sini ada 3 kapal selam ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Lihat, warnanya sama teman-teman. Warnanya sama. Oke, kita masukkan keranjang ajaib lagi teman-teman. Kita cari lagi. Wah, ini sepertinya sama lagi. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Kita cuci dulu teman-teman, agar dia tidak jorok. Wow, sama semua warnanya teman-teman. Oke teman-teman, kita cari lagi teman-teman. Kita cari. Wah, sepertinya di situ ada mainan lagi teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, lihat, di sini sepertinya ada kapal oto-oto ternyata teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, di sini ada jet ski juga. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, ini jet ski ternyata teman-teman. Wah, kali ini kita dapatkan jet ski teman-teman. Oke, kita masukkan ke keranjang ajaib kita teman-teman. Wah, ini kapal oto-oto ternyata teman-teman. Warnanya oranye, cantik sekali. Wadidaw, kita masukkan ke keranjang ajaib kita teman-teman. Oke teman-teman, dan ini warnanya kuning. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan ke keranjang ajaib lagi. Dan bendera warna merah putih, bendera Indonesia teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan, ini warnanya ungu. Wadidaw, cantik sekali. Dan 2 warna ungunya teman-teman. Wow, warnanya merah putih benderanya teman-teman, bendera Indonesia. Wah, lihat, kita masukkan ke keranjang ajaib lagi teman-teman. Dan ini sepertinya ada lagi, warnanya ungu juga teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Wah, kali ini kita dapatkan kapal oto-oto teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan lagi. Wah, ini warnanya biru. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, lihat, warnanya merah dan putih, biru juga warnanya teman-teman. Oke, kita masukkan ke keranjang ajaib lagi teman-teman. Dan ini ada lagi teman-teman. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, warnanya hitam.
dan bendera merah putih. Wadidaw, cantik sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita masukkan ke keranjang ajaib. Wah, sepertinya hari ini kita mendapatkan banyak mainan teman-teman. Warna kapal otok-otok dan kapal selam dan kura-kura, dan ada juga jet ski teman-teman. Wadidaw, cantik sekali. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kita ya teman-teman. Jangan lupa subscribe channel Mainan Python, dan jangan lupa teman-teman rajin-rajin belajar ya teman-teman, agar menjadi orang pintar. Dan tonton video sampai habis ya teman-teman. Oke teman-teman, tidak menunggu lama-lama, sampai jumpa di episode selanjutnya. Dadah, see you.